ang problema mo, kagaw ba? Punjay ba? Sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon, kag patyon sang ditribayo, dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid, kag monolaurin, ditribayo lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw, para adlaw-adlaw man, ginapatay mo ang mga kagaw, virus, nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauha. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka K5 numero 1 sa inyong
inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:08 na sa agang oras. Ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical, Love Your Eyes. Ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sang klinika o kon Mighty C, ang alkaline Vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Ala,
saboroso. Wala problema. Kalangaw. Kalangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong agaw mga kakipoy. Kumusta na kamo na? Panyaga na, igma ron. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon Friday na naman. Ayo lang kayo ay magubang kalibutan kapo, no? Tilabot kita sa Friday, ti boss sigurado nga kung hindi maguba karon. Balik makadtog tayo sa Bado boss. Telebiyon. Subong adlaw Friday, thanks God it's Friday, TGIF. Pizza 27 na sa bulan sang Hunyo. Nagahuyango na ang bulan sang Hunyo. Ay dugay. Sa Martes, mag-take over na si Julio. Okay lang mo na. Mga balita kag mga informasyon diri sa aton sining pagpangalagad subong nga edisyon mga kakipay nagapanguna nga mga balita. Numduman nyo si Aljon Halbuna nga nag-ako nga ginpatay niya ang 18 anyos. Kadalaga kag ginbilin niya sa kwarto dito sa barangay Ingay, Tubungan. Kag nag-ako siya nga nagagamit siya sang illegal nga droga o kon shabu. Ang gintodlo ni Aljon Albona nga source niya sa shabu operate sang Regional Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU. Close to 1 million nga bilis ang shabu na kuha 918,000 market value, street market value, o close to 1 million. Ang shabu nga na-recover sa source ni Aljon Halbuna. Yang gina-raid mga kakipay. Ang puluyan ni Gerald Tagondano. Sa amo man nga lugar sa barangay Ingay, Tubungan man. 42 anyos. Patigayon ang anti-drug operation. Ni Police Captain Glenn Suliman ang chief sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Kag sang kooperasyon ni Captain Mangilimutan. Ang Chief of Police ang Tubungan Municipal Police Station. Grabe close to 1 million ginako ni Aljon Halbona nga nakadrag siya pag himo niya sang krimen. Ginako niya nga siya nagpatay pero ay siya nag-ako nga ginumuslan niya pero ang findings sang autopsy sexually abused ang biktima. Bangod sa pangako niya ako sa polis nga nakasyabo yang source ginakwaan, ginabaklan. At that time daw 1,000 o kuno na bakal ni Aljon Albuna nga illegal drug. So patigayon ng drug by bust operation RPDEU kag Tubungan Municipal Police Station. 14 ka sachet. Grabe 14 ka sachet sang illegal drugs ang na-recover. Worth standard market value 918,000 mga kakipay. Close to 1 million Rote kon hati-hation niya to medyo ikwan nyo na to ng gamay-gamay nga sa siblat laban-laban sobra 1 milyon to. Sabi siya bo is everywhere kahapon man may anti-drug operation man sa syudad lapit man sa tunga sa milyon.
Alin ko no ang source niya sini sa Abantaw Drug Group. Mag-live-in partner man. Ang gin subject sang drug by bust operation dira sa Barangay Kalaparan sa distrito sa Arevalote, Bot Silingon sini Cebu is everywhere. Syudad kag probinsya sa Iloilo. Amo gani ina ang nambal naton nga ining obra sang PDEA. Nga drug clearing, drug cleared nila mga barangay. Pati daw ay nanipulos. Nga ate, alam mo na sa mga barangay nga na-declare na nga drug cleared pero may sabong kapong nga nakuha. Useless, kapoyon ka mo, untatan nyo na ng obra nyo na. Shabu is everywhere. Kaya mga po nga kumain ni ma-recover ng 918,000 na nga balor. Dogang paginibagtek sa ulo sa mga tagatubungan nga mga drogista. Nagagamit siyang Shabu. Tamak mo na tubungan ha. Malayo nga banwa na. Ay dako nga nagabaliga sang illegal drugs mga kakipay. Hindi na kita gusto nga may kindita banda pa nga mapatay. Bangod kay anagimo nga nagpatay. Anagimulos, saan nga ginadinay niya. Pero ginpatay, ginimuslan. Tiyamak mo na ang epekto sang illegal nga droga. Ambal ni Tatay Digong, I hate drugs! Papatayin ko kayo! Tangina nyo! Tapusan siya na priso. Si Tatay Digong na, former Presidente Rodrigo Duterte, tangina nyo! Papatayin ko kayo! I hate drugs! Ay, kaluloy ba na yung malam? Siya na priso, subong to sa sinibigin prison sa Dahig, Netherlands. Sa iya bangon sa iya sining nga war on drugs. Sa nagligan niya adlaw to lapit-lapit man to 10 billion. 10 bilyones nga gin kwanto gin guba to gin imo to sang PDEA bla. Dito sa Tarlac, ginwitnessan ni Presidenta Bongbong Marcos ang pagguba, destroy sang illegal drugs. Dito sa Tarlac, kamak po na nga bilyones pesos ang na-recover kag iniya na mga kwanang ni. Nakalutaw-lutaw lang sa baybayon dito sa mga probinsya sang Zambales, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Destroy. O kon gin guba dito no, gin sunog abis ya. Tamak po na ang karamo-damo sang illegal drugs nga na-recover nga nagalutaw-lutaw lang sa baybayon. Gin sunog sa isa ka pribado nga lugar dito sa Tarlac ang ginwitnessan ni Presidenta Bongbong Marcos. Naglaboto sa 9.84 billion nga market value ni ko 984 billion, close to 10 billion ang ginsunog. Ginguba kung gin-destroy, ginsunog no sa mga pag-witness pag-ginpangunahan ni Presidenta Bongbong Marcos. Upod sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, ginsunog nila ang 9.84 billion na illegal drugs.
dito sa isa ka composting private composting facility sa Capas Tarlac sang Miyerkules, June 25. May shabu, subong man may marijuana, ag iban pa nga mga expired nga mga bulong. Amak mo na kalutaw-lutaw lang to ha, tiyamak mo diri sa aton. No, kagabi ha, kahapon lang ha, close to 500,000 sa Kalaparan. Ari balon na recover. Sa Tubungan naman, close to 1 million. Grabe, no? Kaya mo, ini mga nagkakatabo sa aton, mga kakipay, nga shabu is everywhere. San din lang may shabu, subong hindi lang galing madakpan mo, tikon, madakpan, ilibion no? Ngoy-ngoy. Ang mga drogista, kung madakpan, nagangoy-ngoy nga hilibion, todo paginwala, nga hindi ila. Ining mga drug buy-bust operation sang mga pulis, hindi ni basta-basta nga i-buy-bust ka lang right away, no? Subong, may sa boto, i-buy-bust mo na yun, hindi. Pila pa na, iba niya sila, binulan pa nga monitoring kag casing mo. No, hindi basta-basta na. Napakamal mo, may sa boto si Kanoy mo na yun, i-buy-bust na yun. Hindi, madugay pa nga proseso para mangin legal. Hindi basta-basta kung gin-buy-bust ka, hindi na basta-basta nga right away pagkakuha sang informasyon, i-subject ka mo sa illegal drugs operation, hindi. Siyempre may surveillance, may casing kagiban pa nga mga ginahimo sa mga kapulisan, may ginatawag pa sina nga post your buyer nga magpakuno-kuno nga mabakal sa Cebu, gali otoridad. Yaryo, ini nga nagapakita nga ang mga recoveries sang illegal drugs hindi basta-basta. Hindi basta-basta ang recoveries sang illegal drugs diri sa aton sa bilog nga Pilipinas, sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo. Daw ay sang adlaw nga way sang illegal o kon anti-drug operation. Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam, naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan, hinahanap-hanap ko at inasam. Ukay sarap ng buhay kung siya'y aking nalalangham. Akala ko ang mundo ay wala nang katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di mabuo, Way isang kadudlaan, no? Way isang pagginulsol na nakita naton mga kakifay. Di para sining mag-live-in partner nga sa Aribalon, yung abantaw drug group ni. Di kaginipriso ato na subong sa munti. Tanawabla, sige, abot sang Cebu diri sa aton sa Iloilo. Iyang koneksyon. Bot silingon nga kadamo na subong sang drogista. Sang antes kita kami nag-away sa illegal drugs. So, ang duwa lang ka grupo mo. Sang una, mga balkay illegal drugs, duwa lang ka grupo. O hindi grupo sa Esperanza sa Bacau. O hindi grupo ni Buang si Dragon. Amo lang na, prosubong niya kadamo sa mga entrepreneurs. Kadamo sa mga negosyante sa illegal drugs. Ang mga negosyante, nag-negosyo legal, way kumulabot ha.
naglalakbay ang mga negosyante naganegosyo sa shabu, illegal drugs. Amo na yang aton. na ba Kaya nga ang gakatabo inis mong tinapatay na si Kwano. 18 anyos nga dalaga, estudyante, manog first year college. Si Candy Tabanda sa barangay Ingay Tubungan, Iloilo. Ginpatay, Ala ko ginimuslan ay wala nang sa isa ka drogista nga si Aljon Albuna. katagising sa May napatay naman sa illegal drugs. Why di katapusan? kasan Amo ina mga kakipay nga nawala hindi ni basta-basta lang, no, hindi lang ini siling lahog-lahog ang pag-away sa illegal nga droga. Nagalala sumungo. Sang una gatos-gatos, libo-libo lang sa bawal ang mga recoveries sang illegal drugs mo nga. Millions. Kita mo ang ginsunog to, close to 10 billion. Kaya ang mga ara pa sa mga storage mong sang mga opisina sang PDEA. O napatay si Candy Tabanda, illegal drugs. Ang nagimo, drogista. Nakasyabu kay ginako niya. Nakita nyo may napatay naman. Kaya mo inang nagakatabo sa aton subong. kay sarap na Ano mga revolusyon kita siguro? aking nalala Revolusyon kontra sa mga drogista. ko ang mundo Galing kay ang programa naman iya subong nang ako ay sang administrasyon ni Marcos, lain gusto nila yabuhi. Tuway man kita sa may mo, sina kay kita nyo si Tatay Digong gani, no? Former President Duterte, kita mo na priso na to. Bangod sang iya sining war on drugs bawat yugto sa iya sining administrasyon. So, kung mga nagkalamatay ang mga drogista sa panahon ni Duterte, lakbay ang diwa subog niya sa panahon ni Marcos, buhi, pero ang mga biktima, gamot na bawal sang kaymuan sa mga adik, tigilan mga nagkalamatay, pareho ni kay Candy Tabanda sang Ingay Tubungan, Iloilo. kay sarap ng Di ano ni may kabuhi naman nga madula bangod sang illegal drugs. ay wala Yun di pot-pot ya. katapusan at May mga persona naman nang nga mga bataon nga may handom nga magayuhan ang ilang pangabuhi. Handom niya ni may eskwela pa din sa college. Kag mag-apas pa siya sa mga magulang dito sa New Zealand. Kanong natabo, ginpatay, bangod sang adik. Di ginako ni Aljon Albuna nga nakasabuso mo. Gamit sa illegal drugs, ang ginhimo niyang krimen. Ganon ni kung sige ning siyabonit, pila pa ka Candy Tabanda ang mabatay bangod sa kaymuan sang illegal nga droga. Sang mga drogista, sa mga adik. Dako na niya nga ebidensya kontra kay Aljon Albuna. Yang gintudlo niya nga gnabaklan niya sang Cebu, gin subject sa anti-drug operation, medyo madasig, pero may recoveries. kay Mga close to 1 million. kung siya'y May pusil pa. lalanghang So, tanaw ko sa pusil daw, paltek. 38 na yun, kung 357 ka revolver. Kita mo, Paul? ako ay So mo ini ang kahimuan sang mga adik nagagamit sang illegal nga droga. mabukasan ko ang Hindi na kita gusto nga may isa naman or pila naman kakabuhi ang madula, ginpatay, ginimuslan, bangod sang kahimuan sa isak adik sa illegal drugs. dahil sa bawal na gamot Dalawa sina ginpa-drug test. O gin-drug test si Aljon Albuna, positive nga naggamit sang illegal drugs. kamalian Positive nga naggamit sang methamphetamine hydrochloride o kung shabu. ngayon ay nasa
Nakita mo na, positive ba kay gin-drug test? Langit Mabaskog ang mga ebidensya nga nakita naton tungod sa mga maayong performance sang aton mga kapulisan. Si Captain mga limutan sang Tubungan Municipal Police Station, to all the men and women of Tubungan Municipal Police Station, ginapanginbulahan, ginaton sila. Kahit hindi lang basta-basta nasulban ng krimen, nakakuha pa sila sang dako kay ebidensya, kag naka-recover pa sila sang illegal drugs close to 1 million nga bilis sang shabu or illegal drugs dito man mismo sa barangay Ingay nga diin man, nga kung sa diin man dito man na sa Puan Patay sa sulod sa iya kwarto sining si Kindita Banda. Di ko alam dito mismo naglalakbay ang diwa. Malapit sa Banwa nga barangay, pero kung tanawon mo bla sa umana damo ni close to 1 million sa uma ang stocks ng shabu. Ang mga na-recover lang na sa bypass operation. Hanap ko at And we believe nga damo pag hindi shabu ang nakastock sa mga kabarangayan, sa mga kabanwanan, sa probinsya sa Iloilo, kag sa iban nga probinsya man sa bilogang Pilipinas. kala ko ang mundo ay wala nang katapusan. Why katapusan ang problema sa illegal drugs? Sa kasalanang nagawa. Amo ning masakit ini kay may napatay naman. Ginpatay sang adik. Kay arang ebidensya gin drug test positive nga nakagamit sang shabu. Ang iyang ginabaklan, paidalom sa anti-drug operation, drug bypass operation, positive. Nakuhaan sang madamo 14 kasase sa shabu. Nagsisiha ang aking kamay. Di tama ini ka makasulubo. It is considered nga heinous crime. Dapat nga mabulok ining si Aljon Halbuna sa prisuan. Bangod sang pagka-addict niya, nagpositive no, clarify naton nga amal addict kay ginako niya nagamit sa shabu, drug test positive. Ang gintudlo niya nga source niya sang shabu ginpaidalom sa anti-drug operation, drug bypass operation, ay nakuhaan sang shabu. Ara na makaluluoy ang mga nabiktima. Makaluluoy ang biktima. Sining mga drogista, sining mga addict sa illegal drugs. Ako'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Sabay pangaway na sang may madula nga kabuhi bangod sa kahimuan sang isa ka drug addict. Bangod sa kahimuan sang lulong sa illegal drugs. Bata pa ni si Kindita Bandaw. Kalain kag hindi mayo ang natabo sa iya. Bangod siya sininga kaymuan sa sininga krimen, bangod kay nakagamit sang illegal drugs. Oras sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5 + 11:35 na. Sinsa lang kamo nga medyo init ulo ko. Ini may mo ko gainit kid ulo, galing kay init ulo ko sa ginimo ni Aljon Halbuna kay Kindita Bandaw. Ora nakita na naton ang mga mga ebidensya sang kahimuan sang isa ka drug addict. Kabay pa nga way na sang dugang pa nga mapatay bangod sa kahimuan sang isa ka drogista o kon kahimuan sang isa ka drug addict. Way na sang Kindita Banda pa nga masunod. Kabay pa nga maglaubos takop. But it seems today makita naton kaway katapusan ng illegal drugs. Ko alam Teka na mo damo na sa mga recoveries ara gapon. sa ligayang nakamtan, gamot na bawal.
good news lang kali kita nga idugang subong. Minsan nga medyo daw masubo ning mga ginadala naton nga balita. Kaya ti dason nga si Mana daw may hindi man ni big time nga rollback sang diesel ka gasolina. Nagsaka sa sobra 5 pesos, ma-rollback lang saya 160 to 10 pesos. Hindi ni big time. Hindi ni big time nga rollback. Kay oil price increase big time to. 5 pesos, sobra 5 pesos kada litro. Subong nga ginambal nila nga big time oil price rollback. Hindi ni big time, small time. Kung gin-rollback nyo 550, guro, gin-rollback nyo 10 pesos, guro mabalta nga big time rollback. Di ang rollback sang diesel, 1 peso and 60 centavos to 2 pesos to 10 2 pesos and 10 centavos per liter. Di big time rollback bla na. Nag big time oil price hike ka, kasobra 5 ka pesos, nag-rollback ka ng 2 ka pesos, big time na. Ang nami sa inyo, pang numsan ka mo kung pang tuktan sang gatong diesel guro ay. Pang pasyahan ka mo guro kang pang tutdan guro mayo ay. Ang gasolina naman, mag-rollback ko no sa Martes, 1 peso to 1 peso and 40 centavos per liter. Small time rollback. Ay wala nang katapusan at nang samtang sa iban pa nga mabalita, opisyal na nga nagsumpa si Mayor-elect Raisa Triñas Chu. Ag magasugod na ang iya sini nga term of office bilang mayor sa siyudad sa Iloilo sa Lunes, June 30, alas 12:01 sa hapon. Ang iya amay si outgoing Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Tagatapos man ang iya sini nga term of office bilang mayor sa siyudad sa Iloilo sa June 30, 12 noon. From father to daughter. Iban pa nga mga balita sa aton sini nga pagpanubalik diri lang sa 11 Mbps pagkatapos gidamang sini. Standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa winitiyado ako ni Government Louis before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako.
panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging panganguyupan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Ramin. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Ang ining portion ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo de antiviral kag antibacterial specialist. Para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. Magtumar kita sang de Tribayo adlaw-adlaw bangod sa iya sini nga extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3. Kaya ang de Tribayo ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites nga nagahalit sa aton sining nga ikayong lawas. So kung naka de Tribayo ka, healthy ka adlaw-adlaw mga kakipay. Kaya napatay niya mga viruses katulad sang dengue, virus ini katulad sang mpox, virus man ini. Kag subong sa iban nga nasyon nagasaka naman ang sub-variant sang COVID-19. So para malikawan naton ini mga kakipay, para magbasko gaton sina immune system, mag de Tribayo kita adlaw-adlaw. Ilabi na gid kon ngara ka naga-star sa balaon kag matubi nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas lang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma o kon patimaan nga basi may dengue ka, gani mag de Tribayo ka. Ang de Tribayo ang superfood supplement yang hinimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides, nga halin sa extra virgin coconut oil, parte sang de Tribayo ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa de Tribayo ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo at pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sa de Tribayo pinaagi sa iya sining medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang ka-bleeding o pagdugo o na dengue ka. Ginapanami man sang de Tribayo ang pag-usar sa mineral nga calcium
na dapat Nagabulig proseso sang platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impektar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagbalayan sa lamok ang may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-detribayo ka. Para layo sa dengue kag gusto mo magayo, mag-detribayo ka. Gusto mo ini magmasakit, mag-detribayo ka kag parisan mo sang Mighty C. Ang Mighty C alkaline nga vitamin C gid pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Mabaskog naton nga resistensya sa lawas para nga hindi kita magbalatianon. Mayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. Ang Mighty C number 1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas, mga kakifay. Ang Mighty C kag Detribayo di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Ma-order naman sa Shopee, sa Lazada, kag subong man sa TikTok, sa Haros, sa Miagaw, sa Kalinog, sa Pasig City. mga bagay na dapat mong ginawa. Ara sa mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Makabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sininga DTX 500 Health Alert. Kag sang Mighty C Network News. Standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Kinexpektar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya.
kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan na hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week na ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan
at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. IC Network News. IC Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Vice President Sara Duterte inakusahan ng Pangulo na nasa likod umano ng mga paninira sa kanya. K5 News FM Olongapo nakatanggap ng 2 parangal mula sa ika-28 na Golden Dove Award. Samantala, Senator Hontiveros inihahanda ng pagtugon sa harassment case. Mga nagwaging kandidato sa nakaraang 2025 midterm election sa Iloilo nanumpa na ngayong araw. Samantala, NFA lilimitahan sa 100 sako kada magsasaka ang pagbili ng bigas. 300 aplikante lumahok sa isinagawang job fair sa Negros Oriental. Umano'y personal na sama ng loob tinitingnang motibo sa pagpatay sa magkasintahan sa Antique. Samantala, isang lalaki arestado matapos makuhana ng halos 2 million pesos na halaga ng shabu sa loob ng hotel sa Cagayan de Oro. At isang delivery rider arestado sa isinagawang drug by bus operation sa Kalibo. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, inakusa ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya ang nasa likod ng paninira at maging sa pamilya nito. Sinabi nito na ginagawa umano ng Administrasyong Marcos ang lahat para mawala ang harang para pa rin sa 2028 elections. Gate pa ng Vice Presidente na nagpayag umano kasi ang isa sa mga kaanak ng Marcos na ito ay tatakbo sa pagkapangulo sa taong 2028. Naniniwala naman ang Vice Presidente na kaya lumutang ang impeachment laban sa kanya ay dahil lamang umano sa pamumulitika. Network News. Mighty C Network News. Samantala, K5 News FM Olongapo nakatanggap ng 2 parangal mula sa ika-28 na Golden Dove Awards. Ang kampyon na balitang yan, hati ni K5 Smile Abrera. And the Golden Dove for Public Affairs Program Provincial goes to 11 MBPS, mga balita at public service. DZIV 88.7, K5 News FM, GV Radios Network, Allied Broadcasting Corporation. Best FM Station Provincial, I am DZIV 88.7, K5 News FM, GV Radios, Allied Broadcasting Center. Matagumpay na nakuha ng 88.7 K5 News FM Olongapo ang 2 parangal sa 28 KBP Golden Dove Awards na ginanap sa Aliw Theater, Pasay City nitong Webes, June 26. Kinilalang istasyon bilang Best FM Radio Station para sa provincial category habang itinanghal lamang Best Public Affairs Radio Program sa parehong kategorya ang programang 11 Mbps, mga balita at public service na pinangunahan ni Miss Eileen Cuevas Sanchez. Kabilang ang K5 Olongapo sa mga finalists mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na kinilala sa mga kategoryang nabanggit. Personal na tinanggap ni K5 Olongapo Station Manager Eileen Sanchez at news writer Jack Solano ang mga parangal sa ginanap na awards night. Muling pinatunayan ng K5 News FM Olongapo ang pagiging kampiyon na istasyon sa larangan ng pagbabalita at serbisyo publiko, hindi lamang sa Olongapo City, kundi sa buong Pilipinas. Ito si K5 Smile Abrera para sa kampiyon sa balita at serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, inihahanda na ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang legal na tugon laban sa kasong harassment at kasinungalingan na isinampa ng dating testigo na si Michael Maurilio o alias Rene. Ayon kay Maurilio, pinilit umano siya ng senadora na tumestigo laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at Pastor Apollo
Lolo Kibuloy. Mariing itinanggi ito ni Hontiveros at iginiit na voluntaryo at malaya ang lahat ng testigong ipinresenta sa Senado. Anya, may sapat silang ebidensya para patunayang peke ang mga akusasyon. Naniniwala rin naman ang senadora na may impluwensya si Kibuloy sa likod ng mga paratanga upang siraan ang kanyang pangalan at ang Senado. Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mga nawaging kandidato sa nakaraang 2025 midterm elections sa Iloilo nanumpa na ngayong araw. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Opisyal nang nanumpa si Mayor-elect Raisa Trañas-Chu kasama ang 11 nanalong konsihal ngayong araw Hunyo 27. Si Raisa Trañas-Chu ang pinakaunang babaeng alkalde sa lungsod ng Iloilo. Samantala, 8 sa 11 konsihal ang re-electionist. Dinaluhan naman ito ng mga barangay captains at taga-suporta kung saan ipinasiguro na magiging smooth ang transition sa kanilang administrasyon. Una nang nanumpa sina Vice Mayor-elect Lavlav Baronda at Councilor-elect Sheena Mabilog. Dumalo rin si outgoing Mayor Jerry Petrañas para sa official turnover of office sa kanyang anak. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din formal na inanunsyo ng National Food Authority o NFA na lilimitahan lamang sa 100 sako ng bigas kada magsasaka ang kanilang bibilhin tuwing panahon ng anihan. Ayon mismo kay NFA Administrator Larry Lacson, bahagi ito ng mahigpit na panuntunan upang matiyak ang transparency sa pagbili ng palay at upang maprotektahan ang mga maliliit na magsasaka. Layon din ang patakarang ito na maiwasan ang pagsasamantala ng ilang traders at masigurong pantay-pantay ang benepisyong natatanggap ng mga lehitimong magsasaka. Dahil sa limitadong pondo at kakulangan ng storage, sinabi ng NFA na plano nilang magrenta ng karagdagang mga bodega upang ma-accommodate ang palay mula naman sa mga lokal na magsasaka. Network News. YTC Network News. Samantala, 300 aplikante lumahok sa isinagawang job fair sa Negros Oriental. Ang kampiyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 James Abandoquillo. Sa hangaring makapagbigay ng mga di-kalidad na trabaho sa mga nasasakupan nito, ang Public Employment Service Office ng Negros Oriental ay nagsagawa ng job fair kahapon, Hunyo 26 sa Convention Center. Ayon kay Ms. Eileen Balsamo, ang officer in charge ng Provincial Perso Office, na mahigit 300 aplikante ang nag-apply para sa mga job opportunities na inaalok ng 8 local companies at 3 foreign employers. Bilang sa mga lokal na kampanyang lumahok sa job fair ay ang mga mula sa business outsourcing companies o call centers at information technology at food business para sa Dumaguete at Cebu. Para sa mga dayuhang kampanya, tumatanggap sila ng mga aplikasyon para sa mga staff nurse at healthcare workers para sa New Zealand at Saudi Arabia. Upang maabot ang mas maraming naghahanap ng trabaho sa lalawigan ng Negros Oriental, inihayag ni Ms. Balsamo na ang mga Java interview at hiring ay gaganapin sa Canlaon City ngayong Hulyo 10 at sa Santa Catalina sa Hulyo 17 at sa Peso Labi ng Lalawigan sa Hulyo 30. Hinikayat niya ang mga bagong graduate na samantalahin ang schedule ng job fair upang makahanap ng trabaho na kanilang nanaisin. Ako si K5 James de Trebayo Banduquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Umano'y personal na sama ng loob, tinitignang motibo sa pagpatay sa magkasintahan sa Antique. Balita hatid sa atin, K5 Family Palanog. Personal grudge ang isa sa mga tinitingnang motibo ngayon ng Hamtik Municipal Police Station sa pamamaril patay sa mag-live-in partner na sina Angelita 32 anyos at Jonathan 51 anyos dakong alas 8 ng gabi noong June 24 sa Barangay Pili 123
Hamtik, Antique. Ayon kay Police Lieutenant Sirlan Mabakyaw, Deputy Chief of Police ng Hamtik Municipal Police Station, na ang nasabing rason ay base sa mga natanggap nilang impormasyon kaugnay sa insidente. Dagdag pa niya na tumutulong din sa ngayon ang mga kapulisan mula sa Provincial Investigation and Detective Management Unit o PIDMO ng Antique Police Provincial Office o APPO para sa mas mabilis na investigasyon at pagresolba ng kaso. Voluntaryo ring pumunta sa Hamtik Municipal Police Station ang isa sa pinapahayag person of interest na dating karelasyon ni Angelita upang sumailalim sa paraffin test para mapatunayan na hindi siya ang gumawa ng krimen. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng mga kapulisan upang malaman ang totoong motibo at mahuli ang suspect o mga suspect. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. Gayun din isang lalaki arestado matapos makuhanan ng halos 2 million pesos na halaga ng shabu sa loob ng hotel sa Cagayan de Oro. Balitang hatid sa atin ni K5K Buscaino. Arestado ang isang vice mayor matapos makuhanan ng 1.9 million pesos na pinaniniwala ang shabu sa isang hotel sa Cagayan de Oro. 11 pakete ng illegal drugs na umabot sa 290 grams ang nakumpiska ng CDEU sa isinagawang drug bust operation gamit ang 1,000 pesos laban sa HVI. Ang 60 anyos na HVI ang target ng operasyon. Timbog rin ang 3 kasama nito nang maaktuhan sa loob ng kwarto ng hotel na gumagamit umano ng droga. 55 anyos, 45 at 44 anyos ang kanyang mga kasama na nahuli. Ayon kay alias Irvin, ilang ulit na siyang nahuli dahil sa paglabag sa RA 9165 at siya ang vice mayor ng kanilang selda. Humahagulhol naman si alias Ofelia dahil hindi niya inaasang mangyayari ito sa kanya. Nakakulong na sa Maharlika Detention Cell ang 4 kataong nahuli. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, isang delivery rider arestado naman sa isinagawang buy bus operation sa Kalibo. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Timbog sa isinagawang drug buy bust operation ang isang delivery rider matapos makuhaan ng legal na droga sa may barangay Kabilawan, Madalag, Aklan nitong Huwebes ng umaga. Kinilala ang suspect na si Eddie John Agustine, 22 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Nabilhan si Agustine ng isang sachet ng suspected marijuana kapalit ang 2,200 pesos na buy bust money at iba pang mga non-drug items. Ayon kay Police Captain Jason M. Mausig, Chief of Police ng Madalag PNP, ilang buwan na nilang minomonitor ang nasabing suspect na sinasabing sa probinsya pa ng Capiz kumukuha ng supply ng droga. Samantala, binuksan naman ang lahat ng kanyang mga dalang parcel upang malaman kung may dala pa itong iba pang mga kontrabando. Sa ngayon ay nahaharap ito sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Binaliwala ng Supreme Leader ng Iran ang ginawang airstrikes ng US sa kanilang nuclear facilities. Ayon kay Iranian na Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na walang anumang napala ang US sa kanilang ginawa kung saan hindi maantala ang kanilang nuclear program. Habang ang ginawang pagganti ng Iran sa airbase ng US sa Qatar ay nagtala naman ng matinding pinsala. Inilabas ng Iran ang pahayagan ng kanilang Supreme Leader matapos na ipagmalaki ng US na napigil nila ang Iran sa nuclear ambition nito. MyTC Network News. MyTC Network News.
At mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Kalibo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Leonardo Viray sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampyon na istasyon K5 News FM Philippines. Sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Las 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidanta. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang diabetes, makontrol ang inyo diabetes kaya nagadala ini sa mga komplikasyon sa balatian sa aton lawas, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para maglubo ang aton sininga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahabuok ang atong katulugon kun gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidanta. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Check natin ang report ni ka-K5 Ginny Kauyunan. Ato nga koneksyon na nagikan sa Iloilo City Hall kay opisyal na ka nagpanumpa. Handa na nga magpungko bilang mayor sa siyudad sa Iloilo. Si Mayor-elect Raisa Triñas Chu, ang anak ni Mayor Jerry Triñas. Yopod nga nagsumpak ay na ang 11 ka mga konsyal. Pinagambal nga ang 11 lang ako. Di kay 12 konsyal ta sa syudad, ting isa si Sien Marie Mabilog. Nakasumpa na saya. At lain nga partido mo. Sila ni Vice Mayor-elect Lady Julie Grace Labla Barunda. Check ta ang mga nagkalanabo kay na. Kumusta to? Daw nagsaot-saot naman si outgoing Mayor Jerry Triñas kag si incoming Mayor Raisa Triñas. Sa report nagikan sa City Hall upod sa kay K5 Ginny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Ginny. Yes, K5 dyan, no? Nagsaot naman? Oo, K5 John. Okay, proceed. Nagsaot naman?
Oo, K5 dyan, ang saot kaya kaina ay may ginhiwat magluwas sa K5 dyan sa OC King. Kaina sa pagtapos ng OC King kay K5 dyan, may ginhiwat nga kumbaga farewell party kag tribute ang mga empleyado ng Iloilo City Hall. Kaupod man ang mga department heads kay K5 dyan. Ang moto ang nagsaot-saot si Mayor Jeripe Tranias kag si Mayor-elect or si Honorable Mayor Raisa Tranias Chu kag K5 dyan. So kaina kay K5 dyan, no? Subong adlaw, Hunyo 27, formal na nga nagsumpa si Honorable Mayor Raisa Tranias Chu kaupod ang 11 ka mga konsehal kay K5 dyan sa idalom sa Team Uswag amo ni ang partido ni Mayor Jeripe Tranias. Gin-administer kay K5 dyan ni Attorney Rose Edith Togonon, ang executive judge sa Regional Trial Court sa Iloilo City, ang pagpanumpa sining 11 ka konsehal kag ni Mayor Tranias kay K5 dyan. So dito kaupod ilang pamilya kay K5 dyan na amuman nagtambungan sa mga aktibidad si Vice Mayor Jeffrey Ganson, si ABC President Irene Ong, and of course si SK Federation President implika ka K5 dyan kag ang iban pa dito man present man ang mga barangay kapitan, ang iban nga mga partners sa K5 dyan sa Iloilo City. So after the oath-taking ka K5 dyan, actually dasigay lang ka K5 dyan, no? Ang video na ton subong amo ning pag-saot-saot nila ni sa dalom sa City Hall ne? Ang saot nga K5 dyan, sa idalom na isang City Hall, sa may acre, balalapit sa Legislative Building. Amo na ni ang tribute. Ortiz Street na. Oo, yes, sa K5 dyan. Amo na ang tribute, sa mga empleyado sa City Hall. Kag mga Blue Angels, araman. Ara ka K5 dyan, nalipad kita araman diri ang Blue Angels. Araman si Mrs. Trinias, Rosalie Trinias, no? Ang asawa ni Mayor Trinias kag iloy ni Mayor Trinias. Oo, kag ang araman ng K5 dyan, kompleto ang mga anak ni Mayor Jeripe Tranias. Mga bata ya. Ang mga bata niya kompleto man sa K5 dyan. So pagkatapos pagpanumpa ni Ma'am Raisa Tranias, naghatag ni K5 dyan sa iyang mensahe. Dito, by the way, ano ang music sa saot nila? Actually, kay K5 dyan, wala kita wala kita ang video na bala sa mga music, pwede na to na ma-play anay? Oo, sige kay K5 dyan, no? Or copy na to, kay K5 folder ang video sa tanong music ni, no? By the way, kay K5 gini, ang partido yan ni Mayor Trinias, kag ni Mayor-elect Raisa Trinias, nationalist, National Unity Party, no? Ang Team Uswag na grupo lang na yan nila. Officially, ang partido ni Mayor Trinias ni Mayor Raisa Trinias, National Unity Party, no? Ang mga konsihal ni nga mga nagdalagang 11 mga ilan niya partido federal ng Pilipinas. Kay kung mambal kaya Uswag Ilonggo Party guro pwede na kay ilang grupo. Ilan lang grupo. Kung magambal ka Uswag Ilonggo party list pero regional party man siya, no? Ang kita mo may mga Uswag Ilonggo nga mga kandidato. Pero ila grupo pareho bla kay Congresswoman Jamjam Barunda, ila grupo ya Team Gugma. Kay Mayor Trinias man Team Uswag. Ang partido ni Congresswoman Jamjam Barunda ya Lakas CMD. Kagi 5G ni. Amo gid kay K5 dyan. So pamatian naton ang or patanaw naton kay K5 dyan, no? Ang nangin video sa after party ni Mayor Jeripe Tranias sa K5 dyan. Mamatian tang music, Paul? Paul? Ano na yung music nga? Anong music ang ginasautan nila? Mag-enjoy na yan. Please let us come home to say we hold on today. Bakit ba kayo natin? Our dreams will never die. Keep see us through forever when clouds roll by. For you and I.
hold on together. I know our dreams will never die. We will see us through forever. As souls can fly, the clouds drop for you. Sige, Farba John. Oo. Tuway ka man magsaot? Tuway ka mag-intra? Ay, wala. Kaya ka kay Farba John. Sige. Oo. Okay, sa Lunes, sa hapon, 12:01, masugod na niyang term of office ni Mayor Raisa Triñas mo. Yeah, sa K5 John. And starting, amo lang K5 John, may mga transitions na. Kagkain naman sa K5 John, no, ginihiwat man ang official turnover ceremony ng mga dokumentos, kag mga symbolic keys ng transfer sa administration sa K5 John from Mayor Felipe Triñas to Mayor Raisa Triñas sa K5 John. So overall sa K5 John, no, amo na naging emotional man si Mayor Felipe Triñas samtang ginapasalamatan ang or samtang nagkapasalamat ang iya anak sa simensahe niya kay K5 John. Gidumdum sini sang una nga sang congressman pa siya, sang mayor pa siya, nga upod niya si Raisa kay K5 John nga nagadumala kay K5 John. Kay we all know no, nga antes ni magpapili si Honorable Mayor Raisa Triñas as a mayor kay K5 John, nangin executive assistant man siya ni Mayor Felipe Triñas, kag gidumduman sang alkalde nga during COVID-19 pandemic kay K5 John. Ang upod gid ni Mayor Felipe Triñas nga to help sa K5 John is ining iyang anak sa karon ang alkalde na sang Iloilo City kay K5 John. So after this K5 John, no, may mga K5 John, may mga nagsumpa man ining sa konsehal kag si Mayor Raisa Triñas kay ABC President Tap Irene Ong kay K5 John kaupod man sa tubang sa mga department heads, due angels kag sa iban nga mga stakeholders kay K5 John. So again K5 John, by June 30, 1 p.m. official na nga magabong bilang 12:01 kaya ang mga matakop ang term ni Mayor Jerry Triñas alas 12 sa Udtomo, June 30. So pagka 12:01, ti Raisa Triñas na ang mayor. Yes, okay, Fab John. Oo, tika di madumduman naton si Ma'am or Honorable Mayor Raisa Triñas kay Fab John man ang first ever elected mayor or babae nga mayor sa Iloilo City, kag may pinakamataas nga nakuha nga vote kay Fab John, no, throughout the history sa pagka-mayor diri sa Iloilo City kay Fab John. Nung speech ni Mayor Raisa Triñas, may na-record ka? Ara kay Fab John, ginsend naton dira no, duha na ka portion ang speech naton kay Fab John. Ang una kay Fab Paul, ipini amuni ang ni mayor nga handa na siya nga mag-serve as mayor sa Iloilo City. Kag ang second is ang naging emotional na pagpasalamat ni Mayor Isa sa iamay nga si Mayor Felipe Triñas. Diri bala kay Fab John, pamatian naton ang kabahin lang, no, lipot na kabahin sa speech ni Mayor Isa Triñas Chu. Ari na ako, standing firm and ready to rise to the challenge, ready to rise to action, and ready to rise to success with every Ilonggo family. And I honorably and fully embrace the responsibility to serve, care, and love every one of you, mga pinalangga ko mga Ilonggo. Tuman mo sa congressman ka, bago ka lang tapos oath taking. Tatlo lang kita to ni Gudo sa salakyan. Ang ban mo sa akon, tani, sa sunod sa bilakad lang imo man taking ako makatuan. Wala ako itong plano. At sunod sa politika,
Pero kaupod ako sa ako na mayroon sa una sa iya pangimanwa. Pari na kita dili subong kagsubra kita akong kalipay nga optanay kita. Patayunon ko ang aton nga mga handom kag plano para sa aton nga syudad. Oh, kaki 5 Jenny. Oo, lipot na sa K5 dyan. Ay na ako. Okay na to. Standing firm and ready. Malam mo, hindi mo na palabalaba mo. Depende na yan sa kwan ba? Ang mensahe, nga matutuon yung mensahe kaki 5 Jenny. Kaya mo na kasi dyan, nangin emotional man si Mayor Isa Treñas, amo man si Mayor Jerry Treñas sa K5 dyan. At after pila ka years sa K5 dyan, nag-serve si Mayor more or less 15 years as Mayor sa Iloilo City. So finally ka K5 dyan, magpahuway na siya. Kada magaserbe lamang siya as political advisor ng iyang anak na si Honorable Mayor Isa Treñas Chu sa K5 dyan. So bantay na ka K5 dyan, no? Kung ano man niya, ang style sa... May na-record yung speech ni Mayor Treñas, Jerry Treñas. Actually, may ari kita ka K5 dyan, nga speech ni Mayor. Pero, basi ko nara para si mo lang alang. Anong kabahin sa speech niya? Ari ka K5 dyan, ang speech ni Mayor, iniya ang pagpasalamat niya sa iyang mga empleyado, kag iyang mga department heads sa K5 dyan, all throughout the pag-serve niya as alcalde sa Iloilo City. Wait lang ka K5 dyan, kaya i-forward na to, no? Kaya medyo malapa. Basi mo lang alang na, i-kwan na lang, no? I-preserve na lang natin para sa aton Facebook page bla. Ang sa El Castigador karon kay Station Manager Enrico Zurita. Yes, sa K5 dyan. Opo, actually posting naman sa K5 dyan ang aton nga video. Medyo mahina lang ang aton nga internet right now sa K5 dyan. Pero sa K5 dyan, no? Salamat yun ka K5 Gini. Sige, ka K5 dyan, ini nga balitaan diyan sa inyo sa GTX Coffee Mix. Nakakapit ka na, naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Inis ka K5, Jenny, kauyuna na para sa kampiyon na balita sa Servisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Madamo ganyan, salamat sa report ni K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Iloilo City Hall. Opisyal na nga magapangalagad ang bago nga mayor bago ta nga vice mayor kag mga elected kag re-elected councilors sa June 30 Monday 12:01 sa hapon. Si Mayor Jerry Treñas sang 2001 nagkandidato ni sa mayor upod sa kay former Congressman Raul Gonzales. Treñas mayor, Gonzales ang congressman. So 2001 nagsugod ang ila sining pag-mayor niya na re-elect si Mayor Jerry Treñas adtong 2004 ag 2007. Pagka 2010 si Mayor Sadto nagdalagan congressman 2010, 2013 kag 2016. Three terms man siya, undefeated man nga congressman sang second district sa sang Iloilo City Lone District. Kahit natapos na term niya sang 2016 congressman, so sang 2019 nagdalagan sa mayor 2019, 2022 pero tani may one term pa siya hasta sa 2028. Pero ay na siya nagdalagan kay may ariglo. Nga madlagan bata niya hindi pagpakontrahan kag madlagan man maparelik man si Congresswoman Jamjam Marunda, wala man hindi man pagpakontrahan. Pero sa sampol balot sang grupo ni Treñas, sampol balot ara ang ngalan ni Mel Carrion. Pero sa sampol balot yan sang lakas MD ni Congresswoman Jamjam Barunda, wala sang ngalan. Ang mayor, bakante, wala man makita ang ngalan ni Roland Bagahin. Pero si Roland Bagahin, 75,000 plus ang aboto nga nabaton niya. Why sa sampol balot ni Barunda. Samtang si Mel Carrion niya, ngara sa sampol balot ni Treñas, nakakuha sang 40,000 plus boto. Magbabago
Ay pa naton mabalaan kay ti bag-oni si Mayor Raisa Triñas Chu. Nangilog sa dagat patungo. Tanaw naton ang iya sini kag bantayan naton ang iya sining magpangalagat kay ti araman kuno nga maga-advise ang iya amay nga si outgoing Mayor Jerry Triñas. Ang ini nga porsyon mga ka-K5 ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC unit sa mga antioxidants. That's why nga healthy ka kung naga DTX 500 kadlaw-adlaw. Malikawan naton ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini ang pinakabudlay bulgon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kabot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga nagapataas ang risgo sa pagtubo sa sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga joint, tinali nga pagabali isang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugared sugar cane extract o kon DSA sang DTX 500. Batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bag-o pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy mga kakipay. Problema ay tinatali. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan, available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo City, arinamtang sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, may libreng consultation kag check up today until 3 p.m. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center sa Orby Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center dira sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Kaya ambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mahapos punggan nga hindi ka magbaratian o naga-inom ikaw sa food supplement ka DTX 500, Litribayo, Mighty C, kag nagapangapi ka sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bungon kung nagabalatian ka. Mayo nga po nang sa aton sini mga live listeners maya on air kag online. Mayo nga po gid, salamat gid sa inyo tanan-tanan. Dagat patungo sa nang isipan at mararating mo. Mayo nga po lang dira sa kay Ma'am Bing sa PSG. Nagapamati subong ang bilog sa Singapore sa aton ha. Ma'am Bing, mayo nga po lang da, salamat gid ha. Wala ka gid naga-absent. Kay Sir Kim Hiroso Panis, isang barangay Maasin na Pasig City, kay Pia Singguan Sunun, kay Sir Blair Matoliano, kay Ma'am Nini Sian Prisya, gabakasyon si Gapon sa Pututan, nagpaburakay kag brandyo ang iyang salakyan. Ma'am Nini Sian Prisya, maayong hapon ha, salamat gid. Kay Aisha Ahmad, Aisha Ahmad, may ngapon gid. Kay Rolando Poras, salamat man. Kay Florinda Cadavero, kay Apple Diap Tabataasan, may ngapon lang dira sa Mocor and Three Wheels Company, especially kay Bing Lutero Tan, William Tan,
Haro, Iloilo City from Apple, Tabataasan of Tubungan, Iloilo. Sa kay Florinda Canabiro, may ngapon gid kay Sherwin Marcuia. Sherwin Marcuwi. Shout out lang kuno kay Panay Ispolgar sa San Pedro Molo, Iloilo. Gabonitor gid dalin kay Apple di Aptasan. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple. Ma'am Maricel, may ngapon nanda. Amo ni maswerte nga listener sang K5 nga sa FM. Maricel Baloro Kasiple dira sa Barangay Balabago, Haro. Kay Ma'am Ninita Del Prado, maayong hapon gid number 1. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay Ma'am Makermi White Dragon. Kay ngapon lang kag-condolence lang kuno kay Ma'am Marie Talia Mitchilina. Kay Sir Edgar Badbaron. Kay Sir Macjo Binavides Pilotillo, Ma'am Nadeline Siautong, Ma'am Marcel Baluro Kasipli from Winifreda Sarmiento. Watching from Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasig City. Kay Makermi White Dragon. Kay Sir Hodlo Montana. Sir Hodlo Montana may ngapon gid kay Bia Singwan Sunon, watching live from Buntatala, Haro, Iloilo City. Kay Ma'am Ninfa Tahala. Ma'am Ninfa Tahala dira sa Uton. Ma'am, salamat gid kay Danny Labrador. Mayong hapon gid kay Ma'am Laura Sumagaysay. Ma'am Laura Sumagaysay nagapamati ang bilog nga Hong Kong subong sa aton. Ma'am Laura Sumagaysay, salamat gid ha. Kay Sir Arman Goay. Sir Arman, musta biyahe tada? Musta ang barangay Tinurian? Ang Tinurian ni may lusot man sa suhuton mo sa Barutak, Nuevo, Iloilo. Ay nga po nanda sa mga kasimanwa kasi barangay ni Sir Arman Goay sa barangay Tinurian may lusot sa suhuton Barutak, Nuevo. Kay Romel Barito, ay nga po nanda, pa-shout out lang no, watching from Quezon Province. Romel Barito, sir, mayong hapon gid. Ma'am Nini Sian Prisya, thank you gid ma'am. Ma'am Nin Patahala, salamat man. Balik kita dugay-dugay ha, pagkatapos ginamang standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bayo ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang tranggaso. D3 Bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Pangilinan Triple. Nice shot, Dad! Thanks, Donnie. It's hard to be the fun dad kapag malabong mata. Kaya I visit EO Executive Optical for expert eye care and state-of-the-art facilities. Kasi pag mahal mo, aalagaan mo. So if you love your eyes, visit EO Executive Optical. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500, diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan.
DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig mapaniwang kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang nakamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo nga ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Amo nga kape nga kung makahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag sa burusong kape. Bagay na dapat mong ginawa. DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Imulat ng iyong mga mata. Nasatisfy ang kaugalingon mo nga nakakape ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix mga ka-K5 Healthy Coffee, nakakape ka na, naka-detox ka pa.
Kung gusto nyo naman na creamy coffee, pre-bio coffee. Healthy na, creamy pa. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay. Creamy siya kay may skim milk kang may creamer. Healthy na, creamy pa, pre-bio coffee. Kung maligo kita para mga presko nga itong sinipamatyagan, maggamit kita sang Clinica DTX Beauty Soap. Amo ni nga bon mga kakipay nga nagapahamot, nagapaputi sa aton siningalawas, nagapapresko sa atong siningapamatyagan. Kotis porcelana, kotis himis, magkaputi ka. Basta Clinica DTX Beauty Soap ang atong gamiton kung magpaligo kita. Magpanghamoy ka. Des ka magtulog kung kabiti kalabanan, ilabi na gid mga babae nagapanghamoy bla. Kami inigamiton ang Clinica DTX Beauty Soap. Pagkatapos naton paligo, mag-roll on kita. Goodbye, bayabas. Welcome, mahamot nga ilok, mag-Clinica Deo Fresh. Fresh na fresh ang aton nga ilok, kag ang aton siningahamot sang ilok. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton sininga ilok ang Clinica Deo Fresh. Kailan ka pa? Kung nakasakit ang aton sininga tiyan, Clinica Sporbiotics muna yan. Ang Clinica Sporbiotics, maayo gid ni kung naka-LBM ka, bloated ang imong tiyan, butod tiyan mo. May UTI ka. Problema sa tiyan, Clinica Sporbiotics mo na yan. Ginalimpyuhan niya sining aton sining mga party sang unod sang aton sining tiyan. Para kondisyon, wala limpyo, wala sang ligko, kundi maayo, hindi mag-bloated ang imo sining tiyan. Clinica Sporbiotics. Kag kung gusto mo pagsik, kag lipay-lipay si Mrs., mag-extend food supplement. Extend food supplement kay may ingrediente ni nga maka kag clavuasca na nagahatag sang dugang energy kag adrenaline sang atong siningalawas. Nagapagsik ka, nagabaskog ka. Ibad tumban ha, ikaw tindog yapon. Mag-extend food supplement. Ang maayo pagid kung nagatumar ikaw sang extend food supplement daw kay naga-circulate ang imo sininga dugo. So kung naga-circulate sa maayong imo sininga dugo, malayo ka sa stroke, malayo ka sa balatian. Clinica o kung extend food supplement. Tanan ini mga di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mabakal ini sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Imulat ng iyong mga mata. Kay sarap na. Available man ini, order nyo lang sa Shopee, sa Lazada o kon sa TikTok ka. Available man sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Hingagaw kay Stella Stress ang libre nga consultation kag check-up. Subong diri sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Diraman sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Cosmart, Calinog, Iloilo. Ang sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Ay ni mga produkto ni Dr. Ramil Oy. Prevention is better than cure. Ay kung nagatumari ka sang D3 Bio, Mighty C, DTX 500, kaya nagapangapi ka sang DTX Coffee Mix, hindi ka magbalatian. Kay prevention is better than cure. Mahapos punggan nga hindi ka magbalatian, kay mabudlay na bulngon kung nagabalatian ka na. Why na kita time diri sa aton sininga pagpangalagada, balikay kita sa Lunes. Lunes naman katapusan nga adlaw sang Hunyo. Sangkalan Santa Mira Nueman K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio.
Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan na